الحمد لله الذي كتب علينا الصيام وجعله بابا من أبواب الجنة دار السلام. أحمده سبحانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين ما تعاقبت الليالي والأيام. أما بعد، عباد الله، حين يظل المسلمين زمان هذا الشهر المبارك، Ó Allar banda, zettót mazé Romzan mac musolmanor ikká aiyé, ítara e kúcir mousum ibáre taammul goré. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor hóbor, "للصائم فرحتان", ruzadarolla diyan kúci. Ekkán óiye de iftari goríbar cót ruza dóriyóre, ar ekkán zettót mazé ruza dóri Allar loi mulakat óibo, ruzar sóabore faibo. E tazakkur yáni tafakkuror mazé uggúa kúci kiyá ó, endilla kúci óde yíanor sabab ki? Ruzar hákikot ki? Hon ruza ziyánor duara kúci óde, ó ruza no, jútha jútha ham goré de, e ruza no, zendilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé. Ze honó zone kaule zur, jútha hotá, jútha gobá, ín eri di no fare, Allar mazé endilla ruzar honó hájot no. Ó ruza yó no, ze ruza maincé dehádehí ruza dóijje de. Hondilla ruza ówa foribó? Ze ruza dóriyóre, indi nizor nofsóre endilla wada ahad goijjé, Allar amorore kaim goríbo buliyóre, nofsóre fak goríbo buliyóre, kolbor mazé itminan faibálla, zubanore, sogore, jismore hefazot goríbo buliyóre. إنه صيام, ó ruza, ze ruza iman rakíyóre, hók gorí, Allar taat goríyóre, Allar korib óiballa, Allattú sóab faibálla ummid, Allar wada rikká. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze honó zone Romzan Córifor ruza dóijje, Allar amor goijjé de, córiyot goijjé de yíanore biccác gorí, sóab faibálla, Allah subhanahu wa taala íbar gunáre maf gorí dibo. Hondilla maf? Ze dún guná asé beggún, kintu kobira gunálla touba gorá foribó. Ar maincór hók zín asé ín tarare di féla foribó. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, fañs ottó nuwas, ar e cúkkurbar loi arek cúkkurbar, e Romzan loi arek Romzanor mazé ze dún guná asé beggúnore maf gorí dibo, zodi kobira gunáre eri diyé de óile. الصيام, hondilla ruza ówa foribó? Hondilla ruza? Córotore, wajibore fura gorí, zedún sunnot asé, ín beggún goríyóre, zedún sisottú dure táa foré, ín beggúnottú ajor nakes goré de, ín beggúnottú dure tái, te íbaye e ajor ín beggún faibo. Allah subhanahu wa taalar ata bokcíc, enam ilahi, ze hóborgán Rasulullah sallallahu alaihi wasallame diyé, Romzan aile jonnotor doroza kúla, jahannamor doroza bono, cóitanore zonzil bañdí bon gorí féla, eto boro sis yián, ín eddúrot foóñsibo de, honottót Nabiyullah sallallahu alaihi wasallamor torika zodi Romzanot ektiyar goijjé de óile, e saman yián ektiyar goijjé de óile, Ibn al-Qayyim rahimahullah hoódde, torikar mazé furussaf torika óiye de, nofsolla asan, moksodot foóñsibálla ekkán dhoóñr azim sis, yián ki? Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hadi torika, yián ki? Al-ikthar min anwa' al-ibadat, bec bec dhoilla bodhoilla ibadot gorón. Añárar Rosule sallallahu alaihi wasallam sodka goittó, ehsani goittó, Kuran tilawot goittó, nuwas foittó, zikir goittó, etikaf táito. Ar Romzanor mazé hás gorí ibadot goittó de, guñça bosóttiyattú aró alog gorí hás gorí ibadot goittó. Jibril alaihissalam raitta Kuran loiyóre mudarasa goittó. Zettót Jibril alaihissalamor lot faibo, añárar nobi bicí bála hamor mazé tez, tez boiyarottú aró tez, ze boiyar niki notiya lagatar boiyar atta. Ibadallah, إن أولئك الذين يهتدون بهذا الهدي, ze honó zone e rasta yián, e manhaj yiánoré dóijje, ziyán niki Allar boyan goijjé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, ítara kúcir mazé foóñsi faribó de. Ítara furussab, farha, surur faibó de. حق, ítara hók gorí kúcit foóñsi farer hontara, لمن أحسن الحرث, zetará niki kéti goijjé bála gorí, dana ruiye behtor, أطاب الغرس, ruiye de cúndor gorí, zettót ítara gula haçibar mousum aibó, wokto íbar mazé ítara kúci faibó. Amma zetará niki kéti no goré, dana no ruwe, فأنى لمثله أن يفرح, ítara keéngorí kúci goríbo? Ítara kúci hontú faibó? Allaré dhoro, Allar banda ól. واعملوا على ما تبلغون به أكمل السرور. Ham goró kúci faibálla, bicí azim kúci faibálla. Romzanoré istekbal goró, zendilla gorí ore istekbal gorá foré, kucíc gorí, ijtihad gorí, zibbat di bála ham gorí ore Allah subhanahu wa ta'alare dehó, ham gorí ore, bála bála ham gorí ore dehó. Wallahi, mac íba fursot, gonimot, fouz óibolla, kamiyab óibolla. Allar mazé hoódde, e Romzan mac Kuran nazil goijjé de, ze Kuran hedayot, ze honó zone Romzan mac lot faiyé, ítara ruza dóro. Ó Allar banda ól, إن لتلاوة القرآن, Kuranor tilawot mac íbar mazé hás, oinno macottu aró keén ajor bicí. Dolil adillar duara buzá zar, ze honó zone uggúa hórf foijjé, Allar mazé íbaré suwab, neki ekkánottu 10cán. Aijja hórf bana alif lam mim or mazé ek hórf no, tinná hórf, fottí uggúa hórf or mazé 10cán 10cán suwab. Arek hadisot hoódde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kuranoré foró, Kurane kiyamotor din cúfaric goríbo, Kuran foré de ítararé. Tóile ó musolman, zendilla niki añárattu Kuranor tilawotoré forá forer mac íbar mazé, Kuranor tilawot gorá forer, tóile añárattu yiáno bála óiye de. Keéngorí tilawot todobbur goríyoré goríyum, maánire buzíyum, moksódore buzí fariyum, kolboré hádir gorí, Allattú modot sai, Kuranor tilawot, kalamullah, Allattú modot sai, taassur óibolla, asór faibólla, ibrot faibólla, ibrot ó woktor mazé fa zaibó, tuñí zettót dilor mazé hádir goríba, Allar azmot, hár hotáre tilawot goródde, Allar kodor, Allar manzilot muúntu hádir gorí. E aijja hotá iín insánor, bocóror hotá no. Kalam hár ilahal hok, ar rabbul mabud, ze Robor honó mesal nái. Allah subhanahu wa taalar Kuranor tilawot, tamahhul, asté asté, duadi gorí no, ziyánor duara tuñí maánire todobbur gorí faribá, buzí faribá. إنه لحري بمن اغترف من معين هذا الكتاب. Ze honó zone macthiya Kuranor eén moza talazzuz gorí, hók gorí ere Kuranor tilawot goijjé, Subhanallah, íbar kolbor mazé keén óibo? Sukuniyot faibó. Kolob itminan faibó. Ze honó zone adobor ikhtiyar goijjé, akhlakor ikhtiyar goijjé. Zendilla Imam al-Ajurri hoiyé, فإنه إذا تلا القرآن, Kuranor tilawot goillé, استعرض القرآن, Kuranore engori ore foribó. Keén? Ziín bála ham goittó hoiyé iínoré goijjé, ziín hóraf hamoré eri dito hoiyé iínoré eri diyé, ze sisoré dhoora foré sisoré dhooraiyé, ziyánor rogbot raikító hoiyé Allah subhanahu wa taala yíanor ikká rogbot raikké, zar hálot endilla óiye, íba hók gorí Kuranor tilawot goijjé. كان له القرآن, tóile Kuran íballa gobá bonibó, cúfaric bonibó, íbaré tosolli doiya bonibó, íbar hefazot goróiya bonibó. Allah subhanahu wa taalar tokwaré ikhtiyar goró. أقبلوا, e Kuranor macor mazé Kuranor ikká tawajjuh ó, Allar rezamandi faiballa, jonnot faiballa. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré Kuranor tilawot goríballa toufik douk. اذكروا على الدوام, Yián yad goró hámica, Allah or mazé añáráre amor goijjé, Allar nobir uore salat adde salam foóñsaibolla. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ó Allah, tamam musolmanor kolbor mazé ador do. Zedún boro aimma ókkol asé, ítarar halotoré thík goró, ya Allah, taráre nosrot goró. Tamam musolman komzur asé de ítararé tui nosrot goró, ya Allah. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات. Ó Allah, añáráre bála ham goríbolla toufik do. Munkaratottu dure táibolla toufik do. Masakinore ador goríbolla, tuáñr magfirot faibolla, tuáñr rahmot faibolla añáráre toufik do, ya Allah. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.